tij yog koj tsis, koj xim hais kom qab zib thiab. Saib no ne, no yog txuj kev uas peb cov kwv tij Hmoob Thaib txuj kev ua ntu nab. Nyob zoo nej tus sim pab qhia seb txoj kev kws nws ua ntu no nws zoo li cas, cas nws yuav txawv luaj li txawv peb Hmoob Nyab Laj ua. Nws kuj tsis nyuaj hab mas, yog yus ua heev heev ces tsis nyuaj hab. Kuj zoo ua hab, ua ib hnub ces kuj yog tag ob peb tais ntau hab. Es cas mej cov suv no nws yuav luj ua luaj li? Cov no yog tsho maj tsho ntuag hnav mus puag Suav tuam tshoj teb. Os los, zoo kawg. Ntshe cov no ntshe hnav nws tsis paub ntuag li yog. Nyob zoo tus muam, koj lub npe nws hu cas ne, koj pab qhia me ntsis txog txoj kev nej cov Hmoob Thaib ua ntu nab saib zoo li cas yom. Peb twb tsis paub hab, peb nyuam qhuav tuaj xyum no xwb os. Peb tsis yog Hmoob, Yog ua caag mej tuaj ua ntu mej tsis ua tim tsev, mej tuaj ua tim teb no? Tim peb tsis muaj. Saib na, cov no cov suv uas nws ua ntu nab na. Saib na. Ua cas koj zaum tig xwb nyiaj pov. Saib, zag no ces muab khu tau tag ces txhaj le muab coj lug kiv kiv ua li no. Tag ces txhaj le muab coj lug nws kiv kiv li no. Thaum muab kiv li no tag ces mam li coj rov qab coj lug khu dlua. Saib xyum na. Tseem tab tom yuav ua. Ua kom puv lub pob tawb no no na. Es mej ua tau pes tsawg cev nab lawm os? Ua tau ob xyoos no tsis tau ib ce li as. Nyuam qhuav pib ko taw xwb tau ob xyoos no. Lawv tas ib ce mas siv sij hawm li 10 xyoo no. Yog mej cov ntu no nws laj laj ua ces mej kuj xyum peb cov. Mas ntshe yuav tau tuaj xyaum tim nej lub teb chaws ne. Saib na, cov ntu no mas nws muab ua tau ces muab coj los khuab saum tej no ces coj los zab zab tshaav kom nws txug lub sij hawm tsum caij tsum nyoog ces mam li rov qab hle coj los ua khob nyuag nab ntag. Saib no. Tej no mas yeej dlai nplawg nta xwb na. Dlai nplaig ntag pem tej nuav xwb. Nkaus cov no ces nyuam qhuav dlai nws tsis ntev, thaum twg nws dlai tag txug sij hawm rov qab hle mas hle coj lug ua ntug nab. Peb cov kwv tij Hmoob Thaib ces nws ua ntug nab ces zoo li nuav. Ib lub qis zog, ob lub koj thiaj tsis laib khoov a. Ob lub tsis laib khoov li os. Txawv txawv ne yom. Txawm kev nws ua ntug no ces ua txawv nkaus. No mas nws tsuas pub ua kom txug thaum uas nws puv nkaus saum no xwb, nws tsis pub ua dhau saud, yog muab ua dhau saud no ces nws tsis ntau thiab. Nws tsuas ua kom nws puv nkaus tus no xwb. Zaaj nuav mas. Tag nrho peb cov no ces puav leej yog cov uas nws tau xyaum ua xwb. Txuj kev nws ua ntug no mas txawv tag tag no.